pawb a chroeso nôl i taro gyda ni a. Wel, heddi fi'n mynd i wneud darlleniad yr wythnos sy'n dechrau'r 6 o Ionawr 2026. A ni'n mynd i edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd i edrych ar sialens yr wythnos, a ni'n mynd i gael gair bach o gyngor wrth ysbryd i orffen y darlleniad heddi. Diolch ysbryd, croeso mewn. Gawn ni, please, egni'r wythnos, yr wythnos o'r 6 o Ionawr. Oce, a mae reina moyn dy mas, fi'n credu bod fwy nag un fyna gyda ni hefyd, ond gymrwn ni nhw. Oce. Tair cerdyn dyn ni fan hyn. Oce, so egni'r wythnos, y 6 o Dechreuad, y cerdyn cynta sydd gyda ni yw'r brenin y pentecle. Nawr mae brenin y pentecle yn siarad am orfoledd, siarad am fod gallu fod yn sicr yn eich arian, fod yn timlo'n sefydlog yn eich bywyd yn ariannol, okay? So dyma'r egni sydd gyda chi wythnos yma. Wedyn, mae gyda chi 10 o gleddyf fan hyn, okay? Mae'r 10 o gleddyf yn dod â cylch o rhywbeth i ben, rhywbeth poenus i ben fan hyn. So fi'n timlo wythnos yma bod rhywbeth sydd wedi bod yn boenus i chi nawr yn dod i ben. A yn y cerdyn traddodiadol, mae fe'n dangos dyn yn gorfod ar llawr a cleddyf yn ei gefen, okay? A mae fe'n neud symbol bach gyda'i law. A mae'r symbol yna yn symbol o obeth, okay? So ar ôl y cyfnod yma o dimlo fel se, mae popeth yn dod i ben, mae popeth yn just anodd, okay? Popeth anodd fan hyn. Mae'r cyfnod anodd hyn yn dod i ben nawr, a wedyn ni gyda brenin y pentecle, fi'n credu rai o chi mae cyfnod anodd ariannol yn dod i ben i chi fan hyn, okay? A mae angen nawr i symud ymlaen gadael ty beth oedd yn anafu chi i fynd fan hyn. A'r trydydd cerdyn dath mas, a fi'n dwylio'r cerdyn y dewin, okay? Cerdyn y dewin, a mae'r dewin yn gweud gallwn ni amlunio ta beth i ni moyn yn ein bywyd ni, okay? So, mae'r sgiliau gyda ni'n barod gyda'r dewin fan hyn i ddod mewn at y beth i ni moyn yn y bywyd. So, wedyn ni fan hyn, fel fi'n gweud, gyda brenin y pentecle fan hyn, wedyn ni mae hwn i'n neud arian i lot o chi wythnos yma, okay? Chi falle di bod trwy cyfnod anodd iawn gyda'r arian, okay? Falle bod chi di bod mewn lot o ddiled, falle bod chi ddim wedi cael digon o arian, okay? Ond wedyn ni fan hyn, mae arian yn dod mewn i chi, a chi'n mynd i wneud yr arian yma wrth defnyddio peth o'ch sgiliau wythnos yma, okay? So dyna egni'r wythnos, egni lyflu fyna wythnos hyn, okay? Diolch ysbryd. Right. Gewn ni nawr, please, sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos, please, ysbryd? Okay. Okay. Sialens yr wythnos yw'r 9 o gleddyf, okay? A dyma un o'r cerdiau, fi rili ddim lico'r 9 o gleddyf, okay? Achos mae fe'n sôn am iselder, mae fe'n swno am fecso am pethau, okay? Poeni am pethau. Mae fe'n sôn am rili fod mewn cyfnod isel yn eich bywyd chi. A bod hwn yn dod lan yn eich sialens chi wythnos yma, wedyn ni, mae ysbryd yn gofyn i chi fan hyn, pidwch mynd yn isel, okay? Sdim angen i chi fynd yn isel. Sdim angen i chi fod, sdim angen i chi boeni, sdim angen i chi fecso am bethau, okay? Ond fi'n credu bod rai o chi yn dieddol o fe mewn i egni falle le chi'n timlo tym bach yn isel, okay? Ac sialens chi wythnos yma, neges oedd ysbryd fan hyn, yw pidwch gadael eich hunan i fod yn isel wythnos yma, okay? Ac mae pethau nais yn digwydd wythnos yma hefyd. Os mae rhywbeth anodd yn dod i ben, mae pethau nais yn mewn i chi hefyd, okay? Diolch ysbryd. Nawr ysbryd, gefn ni dy neges di, please, am yr wythnos. Dy neges di, please, ysbryd. Gair o gyngor wrtho ti am yr wythnos. Okay. A'r gair o gyngor am yr wythnos yw cerdyn y byd. Mae'r byd yn siarad am ddod â cylch o rhywbeth i ben, okay? Mae'n debyg iawn i'r 10 o gleddyf fan hyn. Mae hwn yn cyfnod poenus sy'n dod i ben, okay? Ond mae'r byd yn dod â cylch o rhywbeth i ben. So ty beth chi wedi bod drwyddo, falle bod e'n dod â iselder i ben i chi nawr, okay? Mae'n dod â cylch i ben i chi. A fel fi'n cadw gweud,
mae 2026 yn blwyddyn 1, okay? A ni'n dod â pethau i ben. Bod 2026 wedi dechrau, dyw 2026 ddim really'n dechrau bod diwedd mis Mawrth, okay? Pan mae Aries yn dechrau, okay? So dyna pryd mae'r egni blwyddyn 1, mae'n really dod mewn. Ar y foment, ni mewn cyfnod mach o drawsnewid, o adael pethau i fynd yn 2025, so blwyddyn 9, i ddechrau pethau newydd yn blwyddyn 1, okay? So ni yn y cyfnod na, sydd dim y bach rhwng bethau ar y foment, okay? Ond ni'n rhoi pethau mewn lle ar gyfer y gwanwyn sy'n dod, okay? Dyna pryd mae 2026, dyna pryd mae'r blwyddyn 1 really yn dechrau. Waw, okay, plannu hadau, neud popeth. Ond nawr yw'r amser paratoi ar gyfer na, okay? A fi'n teimlo fan hyn, okay, mae cylch y 9 mlynedd diwetha chi wedi dod i ben. Mae'n amser nawr i chi ddechrau edrych ar cylch newydd yn eich bywyd, okay? A fi licio gweld cerdyn y byd hefyd. Mae'r byd gyda chi yn eich dilo, okay? Mae'r byd gyda chi yn eich dilo. Mae fe lan i chi beth i chi wneud nawr am y cylch nesau yn o 9 mlynedd. Dyna'r neges wrth ysbryd, gair o gyngor. Penderfynwch beth i chi moyn nawr am y 9 mlynedd nesau, am y cylch newydd yma yn eich bywyd chi, okay? Diolch ysbryd. Lyflu, okay. Be fi'n mynd i wneud nawr? Fi'n mynd i gael mach o eglur had ar ein. A fi'n mynd i ddefnyddio set newydd o cerdiau Oracle fi wedi prynu. A fi wedi mewn cysylltu dy'r cerdiau yma. Chi'n goffod, os ych chi'n darllen tarwch hunan, chi'n gwybod, mae rai chi gysylltu â'ch cerdiau. Fi wedi mewn cymryd mach o amser i gysylltu â'r cerdiau yma cyn neud y darlleniad yma heddi. A fi'n teimlo bod nhw'n rhoi negesion lyflu. Okay? A maen nhw'n gweithio gyda fi i helpu ysbryd i drosglwyddo negesion i chi. Okay? So, ysbryd, allwn ni eglurhau brenin y pedygle, y 10 o gleddyf a'r dewin, please, egni'r foment. Okay. A beth sydd gyda chi yw'r cerdyn fan hyn a nawr, okay? The here and now card, okay? So, fan hyn a nawr. So, dyma'r egni'r foment, a mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn, wel dyma egni nawr, okay? A na beth ni'n gofyn am yn y cerdiau cyntaf, y cerdyn neu cerdiau sy'n drwy mas iddi cyntaf yn y darlleniad yma, okay? A mae hwn yn gweud, right, na beth sy'n digwydd nawr, okay? A mae angen i chi fod yn yr egni yma nawr. So'r egni y tair cerdyn yma, egni brenin y pentacle, egni y 10 o gleddyf a egni y dewin fan hyn, okay? Neges am ysbryd yn gweithio chi fan hyn yw, os ych chi moyn gwella'ch sefyllfa ariannol, neu gwella'ch sefyllfa bod chi'n timlo fwy cytbwys, bod chi'n timlo fwy cryf, bod chi'n timlo mwy arweiniol yn eich bywyd, a hefyd yn sefydlog yn ariannol, okay? Mae angen i chi stepio mewn i'r egni yma nawr. A os mae rhywbeth yn dod i ben, rhywbeth anodd yn dod i ben i chi ar y foment, okay? Ond, chi sy'n gallu creu ty beth chi moyn nesa yn eich bywyd fan hyn, okay? Fi'n gweld mae cerdyn y dewin mor obeithiol, achos mae'n gerdyn o bositifrwydd a, waw, mae rhywbeth yn bosib gyda cerdyn y dewin fan hyn, okay? So dyna'r neges fyna ar y foment, so diolch ysbryd am gadarnhau hwnna. Nawr ysbryd, gallwn ni gadarnhau cerdyn y 9 o gleddyf, yr y shelder yma, please, y sialens. Neges gyda ti am hwnna. Oh, waw, okay. A beth sydd gyda chi fan hyn yw cerdyn llath a mel, okay? Mae cerdyn llath a mel yn lyflu, mae fe fel cerdyn y 10 o gwpanau, okay? Yn y dec taro. A waw, dyna gerdyn lyflu i gael, okay? Achos mae hwn yn gerdyn o bositifrwydd, mae fe'n gerdyn o dili, mae fe'n gerdyn o fod yn emosiynol, yn hapus, yn llon, okay? Dyna'r egni sy'n dod trwy'r cerdyn yma, llath a mel, okay? A beth mae ysbryd yn gweithio fi fan hyn, mae fe'n sialens i chi, okay? Mae fe'n real sialens i chi i bido timlo'n isel fan hyn. Ond,
mae hwn gyda chi, A'ch sialens chi yw i weld hyn. Mae pethau mynd i fod yn dda i chi yn symud ymlaen. Falle bod rai chi yn dieddol o dimlo'n isel nôl ymlaen fan hyn, Ond a'ch sialens chi yw weld drwyddo hwnna na dod dros yr iseldeb a just rhoi ffocws ar hwn, Rhoi ffocws ar beth i chi moyn. A mae'r cerdyn yma yn lyflu gyda cerdyn y dewin fan hyn, Ac mae hwnna'n gweithio fi, chi'n gallu creu y bywyd i chi moyn, Chi'n gallu creu hapusrwydd, y timlad nhw fo'n llon, yn eich bywyd fan hyn. Lyflu, diolch ysbryd. Lyflu, A gewn ni nawr eglur had cerdyn y byd, please. Y cylch yma sy'n dod i ben, y pennod yma sy'n gorffen. Dy neges di gair o gyngor. A'r cerdyn sydd wedi dod lan yw mae'n amser i fynd. Time to go, Mae'n amser i fynd fan hyn. So wedyn ni fan hyn gyda cerdyn y byd, mae hwn yn gofyn i fi. Mae egni'r ffŵl yn dod drwyddo i fi fan hyn, Gyda dwi'n gerdyn yma. Fi'n bod yw'r ffŵl ddim wedi dod mas, ond mae egni'r ffŵl fan hyn. Mae angen i chi gymryd y cam yna. Cymrwch y cam, i symud ymlaen fan hyn wrth rhywbeth. Cymrwch y cam fan hyn. Achos mae'r cylch hyn yn dod i ben, a mae'n amser i chi symud ymlaen ar o'r cylch na, Amser i fynd fan hyn mewn i gylch newydd, a dyna neges ysbryd wythnos yma i chi. Os drychwn ni ar hwn fel cariad, wedyn ni fan hyn, chi'n edrych am gariad sefydlog. Chi wedi cael eich ynafu o'r blaen, ond nawr chi yn y broses o amlunio y person chi moyn yn eich bywyd fan hyn, A wedyn ni mae angen i chi fod yn yr amser fan hyn nawr mwyn creu beth i chi moyn, Chi wedi teimlo yn isel am gariad yn y gorffennol, falle bod chi ddim wedi ffindo'r pobl i chi moyn. Mae'r pobl i chi moyn ar y ffordd fan hyn, bwys, So triwch pyd o'r teimlo mor isel, achos mae pethau yn rili gwella yn symud mlaen. Mae rhaid chi adael pethau pobl ar ôl sydd ddim wedi bod yn dda i chi, a mae eisiau chi symud mlaen nawr i y person i chi moyn bod dy fan hyn, Mae'r person yn dod, Wedyn, os ych chi mewn perthynas yn barod, wedyn ni fod chi'n teimlo eitha sefydlog yn ariannol ar y foment. Os ymwch chi cweit yn hapus gyda fel mae'ch perthynas chi'n mynd, mae cwpl o bethau licech chi newid yn eich perthynas neu datblygu. A nawr yw'r amser i chi wneud yna. Mae'r amser i ddatblygu fe wedi dod mewn fan hyn i chi nawr. A newch e nawr yw'r neges wrth ysbryd fan hyn. Os ych chi wedi bod yn teimlo mach yn isel yn eich berthynas ar y foment, gall hwn i newid, ond mae rhaid chi roi'r egni mewn iddo fe i newid a gweld beth sydd gyda chi fan hyn wedyn ni, Ond mae'n amser nawr i chi yn y berthynas yma i orffen cylch o bethau felly sydd ddim wedi bod yn gweithio'n iawn i chi eich partner, Pethau sydd ddim wedi bod yn eich chi dimlo'n dda, a mae'n amser i chi symud ymlaen fan hyn nawr wedyn ni yn eich bywyd, So mae'n rai o chi felly byddwch chi'n mynd i adael eich partner, rai o chi fan hyn, so fi'n gweud pawb yna, jyst un neu ddoi o chi, ond wedyn ni mae'r gweddill o chi mynd i newid eich perthynas rwyfaint, a symud mlaen gyda'ch perthynas mewn ffordd sydd yma bach yn newydd i chi, felly bod chi'n mynd i newid y ffordd chi'n cymdeithasu gyda'r gilydd, felly bod chi'n mynd i newid y ffordd chi'n siarad gyda'r gilydd, y pethau yna, Egnioedd fel la fi'n codi lan gyda fan hyn i wneud â chariad. Os ych chi'n edrych ar hwn fel busnes neu gyrfa, wedyn ni, chi digon hapus yn eich gyrfa yn ariannol, ond falle yn gwneud i chi dimlo'n fyw fan hyn, So falle bod amser i chi falle edrych ar symud mlaen o'ch swydd ar y funud. Dim bod fi'n gweithio nebwch chi am adael swydd, gyrwch neud na os ydych swydd arall yn barod i chi, Ond gallwch chi defnyddio'ch sgiliau fan hyn. Falle i wneud rhywbeth wahanol, ond mae rhaid chi wneud e nawr, Defnyddiwch eich sgiliau i wneud rhywbeth, felly bod chi'n meddwl na dechrau busnes newydd neu rhywbeth, Os da'ch busnes chi, chi digon hapus yn ariannol ar y foment, ond felly bod dim cariad â chi ar beth i chi'n wneud yn eich busnes rhagor. Mae'n angen nawr newid hwnna rwyfaint, Hefyd fan hyn, felly bod chi wedi bod yn teimlo'n isel am eich gyrfa neu eich swydd,
neu eich busnes, di pethau ddim wedi bod rhy dda, ond mae pethau mynd i newid i chi fan hyn, okay? Mae jyst rhaid chi gredu a really rhoi ffydd yn y ffaith bod pethau mynd i wella i chi yn eich busnes neu gyrfa, okay? Mae rhaid chi'n dod â cylch o yrfa i ben a symud ymlaen at gyrfa newydd. Neu falle bod rhaid chi a busnes fan hyn a chi'n mynd i fynd lawr trywydd wahanol fan hyn gyda'r cerdyn yma o symud ymlaen fan hyn, okay? Os taw iechyd chi'n edrych ar wedyn ni, chi'n iawn ar ariannol, ond chi wedi bod yn timlo bach yn isel, okay? Falle bod eich iechyd meddwl chi wedi bod timlo bach yn isel ar y foment, ond nawr mae'n amser i chi greu pethau newydd yn eich bywyd chi i wella'ch iechyd fan hyn, fi'n timlo, achos mae iechyd chi gallu dod. Felly bod angen chi fed llath a bita mel, bwys, okay? Lle bod yna neges i un o chi fan hyn, i wella'ch hunan, okay? A wedyn, bydd y cylch yma o ddim timlo'n dda yn feddyliol. Fi'n gweld mod yn iechyd meddwl i rhywun fan hyn, okay? Mae'r amser yna o iechyd meddwl, problemau iechyd meddwl yn dod i ben, a mae'n amser nawr i symud ymlaen wrth hwnna, okay? Neu falle cael mach o help gyda hwnna wedyn ni. Okay? Wel, neges lyflu fan'na, boys. Fi'n mynd i gymryd un cerdyn oracle na, jyst i orffen y darlleniad, jyst fel bod ni'n cael neges fe chi orffen. Ysbryd un neges fe chi orffen, please, heddi, yr wythnos 26 o Ionawr. Okay, a'r cerdyn sydd gyda chi yw cerdyn y talisman mae fe'n gweud fan hyn, okay? So wedyn ni, falle bod rwy'n yn dod mewn i'ch bywyd chi fan hyn, rwy'n yn helpu chi, rwy'n yn helpu chi ddysgu rhywbeth fan hyn. Fel ni'n gweud, os oes rai o chi gyda problemau iechyd meddwl, gall falle bod chi'n edrych am gymselydd neu beth wythnos yma, okay? Mae'n wythnos dda i ffindo cymselydd sy'n mynd i helpu chi fan hyn. Hefyd, os ych chi mewn cariad, gallech chi gael person fel un yn dod mewn, person sydd hunan hyderus iawn, okay? Rwy'n fel un yn dod mewn i'ch bywyd chi. A mae'r person yma mynd i fod gyda chi ar eich llwybr am sbel, achos mae'r llwybr hyn yn mynd mlaen fan hyn, okay? Dyna'r neges heddi, okay. Os oes am busnes wedyn ni gallu fod rwy'n mynd i helpu chi gyda'ch busnes, gyda swydd felly byddwch chi'n cwrdd â rwy'n sy'n helpu chi symud eich gyrfa mlaen wedyn ni fan hyn, okay. Waw, neges lyflu am wythnos 6 ar 20 o Ionawr 2026, bwys. Gobeithio chi wedi joio'r darlleniad. Os i chi, cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, a halwch neges i fi isod i weid wrtho fi os yw'r neges sy'n wedi bod yn addas i chi wythnos yma. Os nag yw gadewch chi fynd a dewch nôl wythnos nesaf i weld os yw'r egni mwy addas i chi wythnos nesaf. A os oes diddordeb gyda chi mewn cael darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd i chi isod. A chofiwch, wythnos yma, triwch byd o gadael i sielder i dynnu chi lawr, okay? A drychwch ar y pethau positif yn eich bywyd chi, a byddwch yn ddiolchgar am reina, a smidwch mlaen os oes angen i chi mewn swydd perthynas, ty beth yw, okay? Ac mae pethau'n edrych yn well i chi ar ôl chi adael y peth yma i fynd. Okay? Dyna neges yr wythnos. Tan tro nesaf, drychwch ar ôl eich hunain a welai chi yn y darlleniad nesaf.